الأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. الم ياتكم نبا الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال امرهم ولهم عذاب اليم ذلك بانه كانت تاتيهم رسلهم بالبينات فقالوا ابشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله FM tanggal 28 bulan 7 2022 kita kembali melanjutkan pengajian rutin kita bersama guru kita Ustadz Farhan Abu Farihan seperti biasa para pendengar kita membahas Matan kitab tauhid Adapun subtema kita di pagi hari ini adalah termasuk sirikan memakai jimat untuk menolak bala dan semisalnya para pendengar di mana saja berada, bagi para pendengar bisa menyampaikan pertanyaan via WhatsApp di nomor 0852 1414 14 0852-1414-2314 14 14. atau juga bisa menghubungi kami via telepon di 0852-7732-3266 bisa menyampaikan pertanyaan via telepon di nomor 0852 7732 3266 الحمد لله على كل شيء استاذ صبرك بوهم برسام كاميدي استوديو وبدا جزاك الله خير احبت بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فاحييكم بتحيه الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Para pendengar radio Syiar Tauhid Aceh 96,1 FM maupun yang mengikuti kajian ini melalui media lainnya. Tentunya puji dan syukur selalu dan senantiasa kita panjatkan kehadirat Allahu Azza wa Jalla karena ialah yang telah berfirman wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuuha. Innal insaana la dhalluumun kafarr. Dan kalaulah kalian menghitung-hitung akan nikmat Allah atas kalian la tuhsumha niscaya kalian tidak akan mampu menghitungnya innal insana lazalumun kaffar sesungguhnya manusia itu pelaku kezaliman dan kekufuran merupakan nikmat dan anugerah dari Allah Jalla wa Ala di mana Allah Jalla wa Ala kembali mempertemu dan mengumpulkan kita pada kesempatan kali ini di majlis ilmu agama yang mulia ini kembali mengkaji atau melanjutkan pelajaran rutin kita yang kita kaji di setiap pagi hari Kamis dari kitab Macan kitab tauhid dan tidaklah seseorang berada di dalam lingkungan ilmu agama kecuali menandakan Allah Jalla wa Ala masih menginginkan kebaikan untuknya karena di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dari Muawiyah ibnu Abi Sufyan radhiyallahu an Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah inginkan kebaikan baginya maka Allah akan fahamkan ia tentang agamanya apabila kita melihat diri kita sudah mulai jauh dari ilmu agama jauh dari majlis ilmu agama baik yang offline maupun yang online maka hendaknya kita segera bertaubat dan memohon ampunan kepada Allah Jalla wa'ala karena jauhnya kita dari majlis ilmu agama itu dikarenakan dosa maksiat yang kita lakukan sehingga Allah Jalla wa Ala menjauhkan kita dari majlis ilmu agama yang merupakan sumber kebaikan dunia dan akhirat dan sebab Allah Jalla wa Ala mencintai hambanya dan ilmu agama akan menuntun kita ke syurga Allah Jalla wa Ala enggan menuntut ilmu agama maka sejatinya kita enggan dituntun menuju syurga Allah Jalla wa Ala di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah barang siapa yang menempuh sebuah perjalanan atau melakukan suatu sebab untuk menuntut ilmu agama niscaya Allah akan mudahkan baginya jalan menuju syurga dan dengan ilmu agama kita akan selamat dari laknat Allah jalla wa ala di dalam sebuah hadis ini diriwayatkan oleh Al Imam Tirmizi dari Abu Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walah wa aliman wa muta'allima dunia beserta isinya itu terlaknat kecuali zikir kepada Allah kecuali ketaatan kepadanya kecuali alim dan muta'allim yang belajar ilmu agama maka kita bersyukur kepada Allah Jalla wa Ala atas sarana-sarana ilmu agama yang ia berikan atau ia mudahkan kepada kita seperti adanya radio, media TV ataukah media sosial lain yang melalui itu kita dapat mengkaji dan menambahkan ilmu agama, pengetahuan kita tentang agama kita tatkala kita tidak dapat menghadiri kajian-kajian secara offline karena sesuatu dan lain hal. Ikhwanil karam wa akhwati al karimat, ibu bapa, saudara dan saudari yang saya cintai dan saya muliakan, rahimani Allah wa iyyakum wa baraka fiikum berikut ini penulis mengatakan babun minasyirki libsul halqati wal khayati wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'i termasuk syirik adalah mengenakan kalung benang dan yang semisal dengannya jimat tujuannya untuk mengangkat bala' musibah penyakit yang sedang melandanya atau untuk mencegah suatu kejelekan yang akan menimpanya. Karena orang yang memakai jimat itu dua maksudnya. Yang pertama agar terangkat musibah yang sedang menimpanya, kurap, kudis, ataukah penyakit yang lainnya. Nah, tujuan yang kedua dan ini yang paling sering untuk mencegah terjadinya sesuatu yang membahayakan dirinya kematian, kehujanan, penyakit dan sebagainya. Nah, barang siapa yang menggunakan kalung, apakah itu cincin, ya, benang ataukah yang semisal dengannya dengan tujuan ini, maka ini termasuk dari syirik. Kenapa ini termasuk syirik? Kata Syekh Saleh Al Syekh di dalam kitab Mi'at Tamhid, "Li'annahu ta'allaqa qalbuhu biha." Karena hatinya akan bergantungan dengan jimat tersebut. Alasan yang kedua, waja'alaha sababan li bala'i atau sababan li Karena dia telah menjadikan jimat tersebut sebagai sebab terangkatnya suatu musibah atau sebagai sebab tercegahnya suatu penyakit. Dan kaedah man athbata sababan lam yaj'alhu Allahu sababan la syar'an wala qadran faqad asyrak yakni syirkil asghar. Barang siapa yang menjadikan sesuatu sebagai sebab kebaikan atau kejelekan. Dia jadikan sebagai sebab terangkatnya suatu musibah atau untuk mencegah suatu kejelekan yang menimpanya. Sedang Allah Jalla wa'ala tidak menjadikannya sebagai sebab. Baik secara syar'i ataupun secara takdir. Maka sungguh dia telah jatuh ke dalam syirik kecil. Caratan berikutnya sebelum kita membahas uh, isi bab. Bahwa kesyirikan karena menggunakan jimat itu terbagi menjadi dua. Yang pertama, syirik menjadi syirik besar apabila dia meyakini jimat tersebut dengan sendirinya dapat mendatangkan kebaikan atau menolak kejelekan, dan menjadi syirik kecil apabila dia sekedar menjadikannya sebagai sebab. Dia tidak menganggap, dia tidak berkeyakinan bahwa jimat. kalung, benang, cincin ini diberikan oleh orang yang karamah tersebut sebagai pemberi kebaikan atau penjegah kejelekan tetapi dia meyakini sebagai sebab keberkahan hidup, sebagai sebab kemudahan urusan, mudahnya urusan dia, sebagai sebab ya dia sakti dan sebagainya. Maka ini adalah syirik kecil. Nah, kerana dia telah menjadikannya sebagai sebab ya, kebaikan atau tercegahnya dia dari keje kejelekan dan Allah tidak menjadikannya sebagai sebab tidak secara syar'i dan tidak secara takdiri dan juga karena ada yang ketergantungan hati dengan jimat tersebut dan itu tidak dapat diingkari oleh para pemakai jimat semua pengguna jimat terikat hatinya dengan jimat yang dia miliki oleh karena itu sebagian mereka enggak pede menyanyi kalau lupa membawa um, jimat bahkan sebagian mereka tidak berani langsung konser kalau dia belum melakukan jampi-jampi terlebih dahulu ya Uh, kalau sebagian mereka mengistilahkan men men dengan istilah agar tidak negatif uh, hmm, apa istilahnya mereka tidak mengatakan jampi-jampi dulu apa namanya uh, aktivitas ya, rohani ya. ya aktivitas rohani atau nama-nama uh, yang Islami lainnya enam ya semua itu adalah kesyirikan juga sebagian mereka ya, tidak berani uh, ikut latihan olahraga tertentu apakah bela diri pertandingan bela diri ataukah yang lainnya apabila dia tidak memakai jimat nah, nah ini menunjukkan bahwa orang yang menggunakan jimat itu hatinya itu bergantungan kepadanya dan ketergantungan hati kepada selain Allah ini bertentangan. Taala, kul faraitum. Ma tad'una min dunillahi in aradanillahu bi dharrin hal hunna kashifat dhurri aw aradanibirahmatin hal hunn mumsikatu rahmati qul hasbiyallahi alayhi yatawakkalul mutawakkilun katakanlah perintah dari Allah Jalla wa Ala kepada nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakannya kepada kaum musyrikin di masanya dan juga kepada setiap pelaku kesyirikan apakah sesembahan yang kalian minta kepada yang selain Allah apakah itu kuburan apakah itu batu yang dikeramatkan apakah itu penjaga laut penjaga sungai penjaga uh, sawah penjaga hutan ya ataukah orang saleh yang telah meninggal dunia apakah yang kalian meminta kepada yang selain Allah selama ini jika Allah menginginkan suatu kejelekan terhadap diriku mampukah mereka melepaskannya dari diriku atau Allah Jalla wa ala menginginkan suatu rahmat untukku Maka mampukah mereka menahan rahmat Allah Jalla wa ala tersebut dariku Qul hasbi Allah Katakan kepada mereka Cukuplah Allah sebagai penolongku Sebagai penjaga Sebagai pemberi rezeki Dan ia sebaik-baik penjaga Alihi yatawakalul mutawakilun Dan hanya kepadanya lah Hendaknya mereka yang bertawakal Bertawakal Az-Zumar ayat 33 ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa Allah Jalla wa Ala memerintahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada kaum musyrikin dan kata Syekh Shalal Fauzan ini mencakup kaum musyrikin di masa beliau dan kaum musyrikin setiap musyrik sepanjang masa hingga hari kiamat yang suka berdoa kepada selain Allah memohon sesuatu yang tiada yang mampu melakukannya memberikannya kecuali Allah mereka memohonnya kepada selain Allah kepada orang-orang saleh, kepada para wali yang telah meninggal dunia, ya, kepada para dukun, kepada tukang sihir, kepada tu, para normal, ya, uh, para normal, kepada orang pintar, kepada penjaga laut, penjaga hutan, penjaga sungai, penjaga sawah dan sebagainya. Katakan kepada mereka, mampukah mereka mencegah kejadian apabila Allah Ya ingin menimpakannya kepada aku dan mampukah mereka menahan dan menghalangi rahmat yang Allah Jalla wa'ala inginkan kepada aku, maka tiada satupun yang mampu menjawabnya sampai hari kiamat. Maka ayat ini memberikan beberapa pelajaran kepada kita. Yang pertama, batilnya kesyirikan. Batilnya kesyirikan. Karena semua yang diibadahi selain Allah dan diminta kepadanya hal-hal yang tiada yang mampu kecuali Allah Jalla wa'ala, Ada yang mampu memberikan yang kecuali Allah, seperti hujan turunnya hujan, berhentinya hujan, sembuhnya seseorang dari penyakit, atau hal-hal lain yang tiada yang mampu melakukannya kecuali Allah. Apabila diminta kepada selain Allah, semuanya tidak mampu melakukannya. Bahkan, kita melihat beberapa hewan yang dikeramatkan, yang sebagian manusia mengambil kotorannya untuk uh, uh, menyembuhkan penyakit mereka, bahkan digunakan sebagai jimat. untuk jualan. Binatang tersebut justru mati kerana sakit. Ya. Mati kerana sapi, eh, sakit. Bernama kiai inikah ataukah kiai itu? Nah. Bahkan sapi tersebut adalah sapi yang kesekian. Sebelum sapi tersebut ada, mereka mengkeramatkan sapi sebelumnya. Ya. Kemudian mati, kemudian mereka mengkeramatkan anaknya. Mestinya mereka berpikir Untuk apa mereka menyembah, mengambil karomah, menjadikannya sebagai sebab, kebaikan, atau tercegah dari kejelekan, sedangkan sapi itu sendiri tidak mampu mencegah kejelekan terhadap dirinya dan tidak mampu memberikan kebaikan terhadap dirinya, seperti pawang hujan. Ya. Diminta kepadanya untuk menahan hujan, dia sendiri kehujanan. Nah. Bahkan, lebih dari itu, jangankan menahan hujan, menahan angin yang keluar dari anusnya saja, dia tidak mampu melakukannya. Maka di dalam ayat ini Allah Jalla wa ala memerintahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakan hal ini kepada setiap musyrik yang berdoa kepada selain Allah, yang memohon kepada selain Allah hal-hal yang tiada yang mampu memberikannya kecuali Allah Jalla wa ala. Juga demikian kuburan-kuburan ini keramatkan. Jangankan memberikan kebaikan kepada orang lain atau mencegah kejelekan dari orang lain. Dia sendiri tidak mampu mencegah kejelekan terhadap dirinya. Seandainya dia diazab di dalam kuburannya, maka tidak mampu, maka dia tidak mampu mencegah adab tersebut dari dirinya. Bahkan dia tidak mampu meminta kepada Allah untuk dikembalikan ke dunia untuk bisa mengamalkan amalan-amalan yang dahulunya ia meninggalkannya. Bukankah Allah Jalla wa'ala berfirman, Hatta idha ja'a hadahumul mautu qala rabbi rja'un la'alli a'amalu fi fima tarak. Kalla innaha kalimatun huwa qa'iluha. Wa min wara'ihim darazakhun ila yaumi sehingga ketika kematian mendatangi salah satu di antara mereka maka ia mengatakan wahai raku kembalikanlah aku ke dunia agar aku mengamalkan amalan-amalan ibadah-ibadah yang dahulu aku melakukannya seandainya orang yang sudah mati itu yang ada di dalam kuburan itu bisa berdoa dan meminta kepada Allah maka yang pertama kali dia minta adalah untuk dikembalikan ke dunia agar dia ma ma mampu melakukan ibadah-ibadah yang dahulunya ia meninggalkannya. Yeah. Ah, bukan berdoa kepada Allah untuk memberikan mobil kepada si fulan agar si fulan dimenangkan pada pilkada tahun ini, biar dia lewat jadi anggota dewan dan sebagainya. Seandainya dia bisa berdoa, Dan doanya itu dikabulkan maka yang dia minta kepada Allah adalah robbi irjun la ali a'malu salihan fi ma tarak kembalikanlah aku ke dunia wahai robbku agar aku mengamalkan ibadah-ibadah yang dahulunya aku meninggalkannya. Dan juga Allah jalla wa ala telah memperlihatkan kepada kita kelemahan mereka sebagai makhluk. Tsunami datang, kuburannya hilang. Ya. Banjir datang sebagian kuburan keramat hancur. Bahkan kuburan keramat yang terbangun dengan bangunan yang mewah tersebut dibangun oleh para makhluk, dibangun oleh masyarakat yang kemudian mereka mengkeramatkannya. Nah, ya. Bahkan seandainya ada orang yang buang kotoran ke tempat tersebut, maka wali Allah yang ada di dalam kuburan tersebut tidak mampu menjauhkan atau membersihkan tempat tersebut dari kotoran yang dilemparkan kepadanya ini menerangkan kepada kita tiada yang mampu memberikan manfaat dan kebaikan selain Allah Subhanahu wa ala. oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu selalu menanamkan di dalam hati para sahabatnya dan terkhusus mereka yang masih kecil untuk selalu menggantungkan urusan mereka kepada Allah untuk selalu menyerahkan urusan mereka kepada Allah dan bertawakal kepadanya dengan melakukan sebab-sebab yang Allah Subhanahu wa ala bolehkan di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Abdullah bin Abbas yang belum baligh saat itu dan beliau sedang dibonceng oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas keledainya Nabi mengatakan ya ghulam ini wa'alimuka kalimatin ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tajah tajah tajahak tijahak jika Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk wa hay ananda Aku akan sampaikan kepadamu beberapa pesan penting apabila jagalah Allah laksanakanlah perintah-perintah dan jauhilah larangan-larangannya niscaya Allah akan selalu menjagamu Allah akan menjagamu di dunia dan di akhirat Jagalah Allah. Agama Allah. insyaAllah Allah akan selalu berada di hadapanmu. Apabila engkau meminta, maka mintalah kepada Allah. Apabila engkau memohon pertolongan, maka memohonlah pertolongan kepada Allah Jalla wa'ala. Dan ketahuilah, seandainya seluruh makhluk, jin, manusia, hewan, dan yang lain-lainnya bersatu padu untuk menentangkan suatu manfaat untukmu, niscaya mereka tidak akan mampu memberikannya kepadamu, kecuali sesuatu tersebut adalah takdir yang telah ditulis untukmu. Dan seandainya seluruh mereka berkumpul bersatu padu ingin memberikan suatu kejelekan, mendatangkan suatu kemudaratan terhadap dirimu, maka sungguh mereka tidak akan mampu melakukannya kecuali kemudaratan tersebut adalah suatu takdir yang telah Allah Jalla wa Ala tuliskan untukmu. Hal lainnya yang dapat kita petik dari ayat di atas adalah peringatan dari Allah Jalla wa Ala dari jimat mengenakan jimat apakah itu kalung benang ataukah yang lainnya dengan tujuan untuk mendatangkan manfaat atau mencegah dari kejelekan karena itu adalah bentuk doa kepada selain Allahu jalla wa ala dalam hal yang tiada yang mampu memberikannya kecuali e, Allahu jalla wa ala dan pelajaran yang lain yang dapat kita petik dari ayat tersebut kata Syekh Shalih fauzan adalah wujubul i'timadi 'ala Allah wahdahu wa tafwidil umuri kulliha ilaih. Wajibnya kita bergantungan kepada Allah Jalla wa'ala semata. Dan menyerahkan segala urusan kita hanya kepadanya. Kemudian melakukan sebab-sebab yang Allah Jalla wa'ala bolehkan. Baik, berikutnya kata penulis An Imran bin Husain radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqatan min sufr fa qala ma hadhihi قال من الواهنة فقال انزعها فانها لا تزيلك الى وَحْنَةٍ فانك لو مت وهي عليك ما افلحت ابدا رواه احمد بسند لا باس به لري إمران بن حسين رضي الله عنه، بليا أتاكا به رسول الله صلى الله عليه وسلم suatu ketika melihat seorang laki-laki yang di tangannya ada gelang yang terbuat dari timah. Maka Nabi SAW Alaihi Wasallam pun bertanya kepadanya, ma hadihi, gelang apaan ini? Ya, karena bisa jadi gelang yang dipakai itu bukan sebagai jimat, hanya sekedar fashion ya, pasti <tuk tuk> sekarang ya, sekedar fashion ataukah yang lainnya. Maka Nabi sebelum menghukumnya bertanya terlebih dahulu untuk meletakkan suatu hukum tepat pada tempatnya. Maka Nabi mengatakan, ma hadihi, gelang apakah ini? Dan itulah yang selayaknya, seyokianya kita lakukan apabila kita melihat seseorang lelaki memakai gelang, eh, memakai eh, uh, kalung, memakai benang di tangannya. Sebelum kita menghukuminya dengan suatu hukum, maka seyokianya kita bertanya terlebih dahulu, kenapa dan untuk apa dia menggunakannya? Agar kita tidak salah meletakkan suatu hukum pada tempatnya. mendengar pertanyaan Nabi Shallallahu alaihi wasallam tersebut maka ia pun menjawab jujur ya dan ini karena tentunya ia baru masuk Islam dan hal ini yang demikian dimaklumi dari orang-orang yang baru masuk Islam dan hal yang seperti ini tentunya tidak terjadi pada mereka para sahabat Nabi Shallallahu alaihi wasallam yang telah lama Islamnya seperti Abu Bakar, Umar, Utsman dan yang lainnya maka dia pun menjawab minal wahinah agar selamat agar tidak terkena penyakit wahan wahinah adalah penyakit yang menimpa tangan saat itu menyebabkan tangan menjadi luka berkudis atau bahkan bisa putus anak jari jari jemari tangan intinya dia memakainya untuk sebagai jimat agar tidak terkena penyakit kudis di tangan ya, ataukah yang lainnya yang mengenai tangannya Setelah Nabi SAW Alaihi Wasallam mengetahui kenapa dan untuk apa orang ini menggunakan gelang tersebut, maka Nabi SAW Alaihi Wasallam langsung memarahinya dan mengatakan inzaha, buanglah gelang tersebut. Seinah lah taziru kaila wahna, karena gelang jimatmu ini hanya membuat engkau semakin terpuruk, semakin lemah, semakin pengecut. Jadi kalau ada orang kebal karena pakai jimat, anda nggak jangan nggak perlu takut, justru ya orang tersebut cemen kalau dia nggak cemen nggak mungkin pakai jimat ya menunjukkan dia cemen menunjukkan dia pengecut dan orang yang menggunakan jimat rata-rata pengecut penakut cemen dan mereka adalah orang-orang yang paling sengsara hidupnya orang yang paling galau paling gelisah dan selalu dihantui ya, oleh bisikan-bisikan yang tidak benar begitu keluar mau naik panggung lupa pakai jimat pulang dulu Ha? begitu mau pidato sebagai mereka lupa memakai uh, cincin keramat katanya lupa membawa gelang keramat nah, itu bisa grogi bisa grogi pidato ketika pidato nah sebagian mereka tidak berani tampil karena lupa bawa jimat begitu naik panggung baru ingat rupanya jimat tertinggal di rumah akhirnya dia persilahkan wakilnya ha? mulai dia beraction seakan-akan dia tawa, karena tawaduk Mempersilahkan bawahannya yang berbicara di hadapan hal ramai Padahal, karena dia yang enggak berani lupa bawa jimat. Nah, demikian juga sebagian orang enggak berani keluar kalau hujan, karena lupa bawa jimat. Karena di sebagian jimat aturannya itu tidak boleh dipakai atau tidak berguna apabila hujan sedang turun. Sehingga sebagian mereka kalau sedang hujan tidak berani perang atau tidak berani berada di depan di medan perang apabila hujan. Karena dia sadar bahwa jimatnya tidak akan berguna tanpa apabila hujan sedang turun, atau juga karena dia lupa memberikan sesajenan di waktu atau di tempat-tempat tertentu, maka dia pun mulai gelisah. Karena khawatir jimatnya itu tidak berguna, jangan-jangan pas ditusuk tembus nih, karena sesajenan tadi malam lupa dipersembahkan kepada eh, syaitan Biasanya sesajenan apa? Putolah, kopi pahit, apa lagi? memandikan keris di malam-malam tertentu, apa lagi? Menyembelih ayam hitam di kuburan-kuburan tertentu, apa lagi? Harus membawa kulit harimau ini dari hutan ini dan hutan itu, apa lagi? Kemudian, Ana juga pernah melihat langsung di masa kecil, Hewan yang seperti uh, kucing itu yang suka makan apa namanya? Musang. Ya, bahasa Aceh. Buluh. Ya, buluh, ya. Ya, uh, uh, ya musang, ya. Katanya tangkap musang, kemudian dikuburkan. Setelah sekian lama, di waktu tertentu, kemudian tulangnya diambil. Nanti ada bacaan-bacaan tertentu. Agar orang itu tertipu, diberikan bacaan-bacaan yang berbahasa Arab. Atau ada sedikit ayat Al-Quran atau beberapa potong. hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian tulang tersebut harus dibawa kemana-mana, kemana saja dia per, pergi. Dan itu pernah saya lihat ya ketika saya masih SD ya. Nah, atau jimat-jimat <tuh> yang lainnya. Semua para pemakai jimat adalah para pengecut, para penakut, orang yang gelisah hidupnya, nggak tenang pakai jimat, masya Allah berani. Coba kalau jimat tersebut ditarik darinya, berani nggak dia makan apa e, beling eh, berani nggak dia menusukkan pisau ke perutnya? Pasti nggak berani. Nah, coba cari kira-kira apa jimat di tubuhnya itu. Tarik sebelum dia makan beling, berani nggak? Atau ketika mereka sedang makan beling, mereka sedang tusuk-tusuk tubuh mereka dengan pisau, hantu ambil tawa bacakan Al Qur'an di situ. bacakan Al Fatihah. dekatkan tawa tersebut dengan kupingnya ya tembus itu insyaallah ya atau ya ditusuk ya dan mengucapkan bismillah atau bertakbir atau berzikir kepada Allah Jalla wa Ala seperti yang dilakukan oleh sebagian salaf di masa dahulu di mana ada orang yang memperlihatkan dirinya itu kebal nah dirinya itu kebal maka turunlah seorang pemimpin di masa itu jika saya tidak salah ingat adalah Abdul Malik bin Marwan dia langsung mengambil pisau dan menggal leher dukun tersebut orang yang menganggap mengatakan dirinya itu kebal dengan mengucapkan bismillah Allahu akbar maka putuslah lehernya. Nah, jadi jangan takut ya kalau ada orang memperlihatkan NT punya komandan misalkan. NT punya pimpinan ya, dia ambil pisau, dia panggil anak-anak uh, buahnya, bawah bawahannya, kemudian dia tusuk-tusukkan pisaunya ke tangannya. Biar bau anak-anak buahnya itu jadi takut, "Wih, sakti ini komandan kita." Sakti apaan kalau dia nggak sholat? Kalaupun dia sholat itu nggak mungkin juga. Abu Bakar ahli sholat ahli puasa tapi nggak sakti. Rasulullah sendiri nggak sakti. Gigi taring beliau terpatahkan dalam perang Uhud. Pipi, uh, pipi beliau yang begitu mulia ya terpecahkan, terluka di dalam perang Uhud. Kalau ada uh, NT punya komandan, punya pimpinan, punya guru yang seperti itu dia perlihatkan, ya langsung takbir. Begitu dia tusuk langsung Allah Akbar langsung putus tangannya. Ya. Ketiga dia tusuk-tusuk perutnya untuk menakuti anak bawahannya langsung takbir Allah Akbar. Langsung bacakan Al-Fatihah berulang kali. Bacakan ayat kursi. Bacakan tiga kul. Tembus eh, perutnya itu. Dan anda tidak kena hukum. Karena anda tidak membunuh. Ya. Kalau dia bilang, ini anda, anak ah, saya tidak bunuh. Silakan visum. Saya cuma baca ayat kursi. Saya cuma baca Al-Fatihah. Ada enggak undang-undangnya fasalnya orang yang membacakan Al-Fatihah, orang yang membacakan ayat Al-Qur'an ketika orang lain melakukan apa namanya? interaksi ya sehingga mereka mati gara-gara dia baca Al-Qur'an maka dia dihukum ya sekian tahun karena pasal ini dan pasal itu enggak ada di dalam KUHP. <laughs> Jadi kalau ada orang menampakkan kebang tusuk tusuk walaupun itu komandan inti yang garang yang bengas bacakan Al-Qur'an Begitu dia tusuk-tusuk, tusuk-tusukkan tusuk, tusuk, pisau ke perutnya langsung takbir. Allah Akbar, Komandan! <laughs> Bacakan Al-Fatihah. Bacakan ayat kursi. Tembus itu perutnya. Putus itu tangannya. Akan berhamburan dia di situ. Dan itu syaitan yang bersamanya. nggak perlu takut walaupun dia pakai peci warna putih. Walaupun dia memakai sorban sebesar ember Jepang di atas kepalanya. Itu dukun. Itu bantuan syaitan. Nah, tidak ada ilmu kebal di dalam Islam. Nabi tidak kebal, para sahabat tidak kebal. Empat imam mazhab tidak kebal. Nah. Dan ya, mereka tidak punya jimat. Dan seorang muslim yang bertauhid kepada Allah dia tidak butuh kepada jimat. Karena ada solusi-solusi lain yang diberikan oleh Allah dan Rasulnya yang nanti akan kita sebutkan sebagiannya. Maka mendengar jawabannya, Nabi langsung mengatakan, Inza'ha, buang jimat kamu ini. Lepaskan gelangmu ini. Fa innaha la taziduka illa wahnan. Karena jimatmu ini hanya membuat engkau semakin lemah. Semakin terpuruk. Fa innaka law mita wa hiya alayka ma aflahta abada. Dan seandainya engkau mati dan jimat ini masih di tubuhmu, masih kamu pakai, maka kamu akan celaka selama-lamanya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullahu taala dengan sanad yang sahih. Para pemirsa dan para pendengar, ibu bapa, saudara dan saudari yang saya cintai dan saya muliakan, rahimani Allah wa iyyakum wa baraka fiikum. Hadis ini memberikan beberapa faedah dan pelajaran kepada kita bahwa menggunakan atau memakai gelang, cincin atau yang semisal dengannya dengan tujuan jimat agar selamat dari penyakit ya agar sakti, agar kuat, agar ditakuti oleh orang ini adalah sebuah kesyirikan ini adalah sebuah kesyirikan. Ya, ini adalah sebuah kesyirikan. Tidak boleh dilakukan. Ohan han yang jo urang tungku malam tat. Yang jo glengnyo abati, Kalau gepruh-pruh legean. Na ge baca ayat kursi onem 20 ge. Ya. Dan na ge baca ayatnyo dan ayat je zikirnyo dan zikir je. Itu syaitan semuanya. Ya. Itu kesyirikan. Apakah para sahabat Nabi kaum muslimin saat itu pernah datang kepada Abu Bakar eh, kemudian mengatakan wahai Abu Bakar ya yeah, tolong berikan satu ini cincinku tolong baca-bacakan sebentar ya yeah, baca-bacain bentar ke ke dalam uh, cincinku ini tolong uh, nembuh hasau bacut ya yeah. atadro atabadrone ba cincinnyo supaya ate kujak ngono kujak gudeh ngemangat ate kemu perang ya yeah, hanabagah bagah kena nak budi. enggak ada tidak ada jimat. Yang mereka lakukan, yang mereka pelihara adalah zikir kepada Allah Jalla wa'ala. Ya. Yang ada adalah zikir dan menyerahkan segala urusan mereka kepada Allah Jalla wa'ala. Nah. Pelajaran kedua yang dapat kita petik dari hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di atas adalah larangan berobat atau mencegah penyakit dengan sesuatu yang Allah haramkan seperti jimat. <coughs> Hadis e, faedah kedua yang diberikan oleh hadis Nabi saw di atas adalah pentingnya mengingkari sesuatu yang mungkar dan memberikan ilmu kepada yang jahil. Karena orang ini jahil dan baru masuk, karena baru masuk Islam maka Nabi pun menjelaskan kepadanya hakikat jimat. Nah, bersamaan dengan pengingkaran beliau kepadanya, maka orang-orang tua yang memberikan benang di pinggang anak-anak kecil mereka harus diberitahukan kepada mereka bahwa itu adalah syirik kecil ya kalau mereka menjadikannya sebagai sebab dan menjadi syirik besar apabila mereka meyakininya uh, dengan sendirinya bisa mendatangkan kebaikan atau kejelekan dan ya uh, uh, sampaikan kepada mereka untuk bertawakal kepada Allahu Jalla wa Ala. Nah. Kemudian hadis ini juga memberikan pelajaran kepada kita bahwa orang yang mati dan dia belum bertobat dari syirik dan apakah itu syirik besar atau atau syirik kecil maka dia akan celaka di akhirat kelak. Nah, dan telah kita bahas perbedaan antara syirik kecil dan syirik besar di bab-bab sebelumnya. Hadis ini juga memberikan pelajaran kepada kita bahawa seorang mufti terkadang mesti seyokianya memberi mem, menanyakan rincian tertentu sebelum dia menyampaikan suatu hukum karena terkadang suatu hukum itu berdasarkan sebab dan tujuan seseorang dalam melakukan sesuatu yang hendaknya yang hendak ia hukumi Seandainya dia mengatakan ya Rasulullah gelang ini hanya sekedar fashion, Maka Nabi tidak akan mengatakan itu hanya membuat engkau semakin lemah dan Nabi tidak akan mengatakan engkau akan sengsara selama-lamanya apabila engkau mati dan engkau masih menggunakan gelang tersebut. Baik, barakallahu fikum. Ikhwani al-kiram wa akhwati al-karimat rahimani Allah wa iyyakum mubaraka fikum. Hadis berikutnya adalah hadis Uqbah uh bin Amir radhiyallahu anhu Yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullahu taala pula. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allah lahu wa man ta'allaqa wad'atan fala wad'a Allah lah. Barang siapa yang menggantungkan ya, tamimah ya, suatu gantungan ya, apakah itu ya, seperti orang Arab atau sebagian uh, manusia seperti keong-keong dan ya, semisal dengannya dia gantungkan sebagai jimat atau ya wada'atan ya ini juga seperti keong ya ya uh, keong yang digantungkan yang keluar dari uh, laut ya uh, tamimah ini sesuatu yang dilakukan oleh orang Arab mereka gantungkan pada anak-anak mereka agar tidak terkena penyakit ain nah, um, dalam bentuk apapun <coughs> maka Nabi SAW mengatakan faqad asyrak sungguh dia telah berbuat syirik fala wada Allahu lah. dan Allahu jalla wa ala tidak akan menyelamatkannya Allahu jalla wa ala tidak akan menenangkan dirinya nah dan mengamankannya dari sesuatu yang ia takuti baik hadis berikutnya sebelum kita memberikan catatan tambahan adalah hadis yang diuratkan oleh al-Imam Ibnu Abi Hatim dari Hudzaifah radhiyallahu an beliau pernah melihat seorang laki-laki yang di tangannya ada benang jimat. Dia menggunakan benang tersebut agar tidak mudah kena demam, agar tidak mudah sakit. Fakatohu maka beliau pun langsung memotongnya. Karena beliau seorang sahabat Nabi. Tapi kalau kita melihat ada benang jimat di tubuh seorang anak atau yang lainnya, maka hendaknya seorang melihat masalahnya. Kalau dia memutuskannya, ia ya, bisa menimbulkan mafsadah dia dibunuh atau menjadi fitnah yang lebih besar maka hendaknya dia ya, tidak melakukannya karena Allah berfirman fatakullaha mastata'tum kemudian hudzaifah radhiyallahu anhu membacakan firman Allah kepada orang tersebut wama yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. tidaklah beriman kebanyakan mereka kepada Allah kecuali mereka musyrik ya maknanya banyak dari orang-orang yang beriman kepada Allah tetapi melakukan kesyirikan. Maksudnya adalah syirik, syirik kecil karena kalau dia melakukan syirik besar tentunya tidak dikatakan mukmin kepada Allahu azza wa ala. Naam. Boleh membawakan ayat ini terhadap kesyirikan kecil yang dilakukan oleh sebagian orang yang mengaku beriman kepada Allahu jalla wa ala. Baik, ini beberapa hadis ya dan ayat yang beliau sebutkan di dalam bab ini. Baik, berikut ini beberapa kesimpulan dan faedah yang berkaitan dengan bab ini. Yang pertama, bahwa ja'alasyai' sababan walaysa sababan minasyirkil asghar. Menjadikan sesuatu sebagai sebab kebaikan atau kejelekan yang Allah tidak menjadikannya sebagai sebab kebaikan atau kejelekan secara syar'i dan secara takdiri itu adalah syirik kecil seperti Eh, eh, jimat eh? apakah dengan kalung cincin, gelang benang diikatkan di sebagian anggota tubuh dengan tujuan jimat agar dia kebal, agar dia tidak mudah terkena penyakit, agar dia tidak sesat dalam perjalanannya dan sebagainya, ini semuanya adalah syirik menjadi syirik besar apabila dia meyakininya dengan sendirinya bisa mendatangkan kebaikan atau kejelekan dan menjadi syirik kecil apabila dia sekedar menganggapnya sebagai sebab. Catatan yang kedua, faedah dari asy Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin terkait sebab ikhtiar manusia terbagi menjadi tiga dalam hal berikhtiar atau menjadikan sesuatu sebagai sebab kebaikan atau kejelekan. Yang pertama adalah mereka yang mengingkari sebab. Ya. Ya, mengingkari sebab. Ya. Mereka tidak mau mengatakan ini terjadi karena sebab ini dan sebab itu. Mereka adalah kullu man yanfi hikmah. Adalah mereka kelompok yang meniadakan hikmah dari Allah Jalla wa ala mereka mengingkari Allah memiliki sifat hikmah seperti Jabriyah kemudian juga Syu'abin ya saya bacakan wal asy'ariyah. Nah. Dan kelompok yang kedua adalah man yaghlu fi isbatil asbab. Mereka yang ghulu yang melampaui batas dalam menetapkan sebab-sebab hingga -sebab. يجعل ما ليس sababin sababa sehingga mereka menjadikan sesuatu sebagai sebab padahal sesuatu tersebut bukan sebagai sebab ya, bukan sebagai sebab wa ha'ula'ihumaa aamatul khurafiyyin yaitu mereka keumuman orang-orang yang khurafat ya minas sufiyah wa nahwihim dan ini semisal dengan mereka ya menjadikan gelang tertentu sebagai sebab ya, kebal menjadi, menjadi menjadikan menjadikan uh, tabrakan kucing jadi sebab uh, sengsara sebab sial dan sebagainya menjadikan kupu-kupu masuk ke dalam rumah sebagai sebab ia datangnya tamu, kemudian memakai baju terbalik sebab mudahnya rezeki, kemudian punya apa namanya pusingan di kepala lebih dari satu sebab atau tanda memiliki istri lebih dari satu dan sebagainya. Ini mereka orang-orang yang melampaui batas di dalam menjadikan sesuatu sebagai sebab. Yang ketiga dan inilah yang pertengahan, manusia yang pertamahan. Mereka beriman dan membenarkan sebab dan pengaruhnya sebab akan tetapi ya, mereka <coughs> tidak menjadikan sesuatu yang sebagai eh, sesuatu yang bukan sebab sebagai sebab yang kedua mereka tidak bergantungan dengan sebab tersebut ya, mereka segerahkan segala urusan mereka kepada Allah Jalla wa Ala kemudian melakukan sebab yang memang Allah telah menjadikannya sebagai sebab secara syar'i dan sebagai dan secara takdirnya dan ketika mereka memperolehnya dengan sebab tersebut, mereka menisbatkan nikmat hanya kepada Allah Jalla wa ala dan melupakan sebab yang telah mereka lakukan tersebut. Nah, faedah lainnya bahawa sesuatu itu diketahui sebagai sebab kebaikan atau kejelekan itu dari dua sisi. Yang pertama dari sisi syar'i ayat dan hadis menerangkan bahawa sesuatu tersebut adalah sebab. Nah, dan cara yang kedua antariqi al-qadar secara takdir kauni sesuatu tersebut ya, sebagai sebab nah, seperti misalkan palu adalah sebab ee, suatu paku mudah dimasukkan ke dalam suatu benda secara takdiri menunjukkan demikian tetapi menjadikan pesijuk sebagai sebab keberkahan sebab kebaikan adakah dalil dari Al-Quran adakah dalil dari hadis tidak ada Secara takdiri, enggak juga. Betapa banyak mobil yang mobil tertabrak padahal baru saja dipersijuk. Rumah terbakar, kena banjir, tak orang jatuh, kecelakaan, insiden lalu, lalu lintas padahal dia baru saja dipersijuk. Ya, dan betapa banyak mobil yang tidak dipersijuk tapi enggak tabrakan, menunjukkan bahawa persijuk bukan sebab keberkahan, bukan sebab terjaganya seseorang dari kejelekan, tidak secara syar'i dan tidak secara takdiri. Nampak. Demikian juga menyembelih ya, di sawah. Ya, dijadikan sebagai sebab agar sawah tidak terkena hama. Ayat Al-Quran dan Hadis tidak menunjukkan hal itu sebagai sebab dalam hal itu. Dan secara takdir juga tidak menunjukkan hal tersebut. Nah, berdoa di kuburan orang yang saleh adalah sebab suatu doa itu mudah dikabulkan oleh Allah. Ayat dan Hadis tidak menerangkan itu sebagai sebab mustajabnya doa. Dan secara takdiri juga tidak. Nah, maka kaedahnya menjadikan sesuatu sebagai sebab kebaikan atau kejelekan. Sedangkan Allah tidak menjadikannya sebagai sebab secara syar'i dan takdiri adalah syirik. Adalah syirik kecil. Dan syirik kecil walaupun dikatakan kecil, dia tetap sebagai syirik. Allah Jalla wa'ala berfirman, Inna Allah la yaghfir a'yu wa yaghfir maduna dhalika lima yasha' Allah tidak akan mengampuni dosa syirik sekalipun dia meninggal dalam keadaan sebagai orang yang sangat saleh apabila dia belum bertobat dari syirik maka Allah tidak akan mengampuninya walaupun dia tidak kekal dalam neraka Allah apabila syirik tersebut adalah syirik kecil tapi syirik kecil walaupun dia kecil lebih buruk dan dosa yang lebih besar daripada orang yang melakukan maksiat zina membunuh dan yang lain-lainnya secara umum kemudian catatan lainnya bahwa orang yang memakai jimat Orang yang memakai jimat dia akan tertimpa dua musibah. Musibah yang pertama adalah doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadapnya. Tadi Nabi berdoa, "Man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah. Wa man ta'allaqa wada'atan fala." kedua adalah musibah terhadap akidahnya karena dia telah melakukan kesyirikan kepada Allah jalla wa ala dengan menggunakan jimat-jimat tersebut. Hal ini ditegaskan oleh Syekh Shalal Fozan hafizahullah taala di dalam kitabnya ya'anatul mustafid. Naam. Wallahu a'lam Ya, kiranya ini yang dapat kita kaji pada kesempatan kali ini. Sisa waktu yang masih ada saya persilahkan jika ada hal-hal yang mau didiskusi, didiskusikan atau disampaikan. Saya persilahkan kepada Akhuna Abu Talha. Barakallahu fikir. Baik, Ustadz, para pendengar di mana saja berada. Sudah terdengarkan kajian dari Ustadz tadi, dan insya Allah kita masuk ke sesi terakhir, yaitu sesi tanya jawab. Sudah masuk berapa pertanyaan? Pertanyaan pertama, Ustadz. Ini dari Dinda Umu Abdillah dari Banten. Pertanyaannya, apa boleh kita pergi ke tempat kajian ketika jam kerja, tapi kita sudah izin dengan pimpinan, kita sebelumnya. Baik, Fik wallahualam, misawab. Kalau... Pimpinannya mengizinkan dia, pimpinan yang mengizinkan dia, dan dengan dia pergi ke tempat kajian tersebut tidak mengabaikan tugasnya, tidak terbengkalai tugasnya. Maka Allah Muazzam misal, apalagi untuk ilmu agama. Agama, tapi ingat untuk ilmu agama jangan sampai untuk kajian. Kajiannya tiga jam, eh setengah jam. Ya, makan baksonya satu jam setelah kajian, ha? dan ngurumpeynya satu jam sebelum kajian. Kalau memang benar untuk kajian dan pimpinannya pun mengizinkannya karena seorang pemimpin dalam suatu pekerjaan lebih tahu tentang masalah dan mafsadah hal-hal yang merugikan perusahaan atau kantor tersebut. Maka insyaAllah ta'ala tidak mengapa. Wallahu Wallahu'ala Tetapi jika dia tidak melakukannya karena memiliki waktu lain untuk mengikuti kajian dan solusi lainnya, maka itu lebih selamat. Wallahu Wallahu'ala Pertanyaan kedua, Ustaz, dari penanya yang sama uh, Ana mohon nasihat dari Ustaz agar tetap istiqomah di lingkungan institusi yang saling yang sedang menyudutkan sunnah Jazakallah khair Naam ya Jawaban ya akhi barakallahu fiqh Semua kita butuh kepada nasihat Nasihat dari Al-Quran dan As-Sunnah Serta para ulama salaf agar dapat istiqamah di atas agama Allah Jalla wa'ala Karena apabila kita mati dan kita istiqamah di atas agama Allah Jalla wa'ala, maka kita mati husnul khatimah. Dan ketika malaikat maut datang ingin mencabut nyawa kita, Allah akan turunkan malaikat-malaikat khusus untuk menghibur kita. Ya, dan membuat kita tenang. Sekalipun sudah terlihat malaikat maut ingin mencabut nyawa kita. Karena keistiqamahan yang kita bawa hingga akhir ayat. الله جل وعلا برفيما إذا الأنثى فصلت إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة dan ayat-ayat dan hadis-hadis yang lainnya yang menunjukkan hal ini. Yang kedua, barakallahu fika, hendaknya kita memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa agar Allah mengistiqamahkan kita di atas agamanya dan terkhusus dengan doa-doa yang telah warid lafaznya dalam Al-Qur'an dan di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adapun di dalam Al-Qur'an maka seperti firman Allah, doa yang ada di awal surat Ali Imran, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wahab lana min ladunka rahmah innaka antal Wahab juga seperti firman Allah dalam surat Al-Baqarah Rabbana atina fid dunia hasana Hasana fid dunia kata Abdullah bin Abbas Ala ilmu nafi' wal amalu salih Ilmu agama yang bermanfaat dan amalan yang salih Wa fil akhirati hasana tawwaqina azab an-nar Hasana di akhirat adalah syurga dan ada pun di dalam hadis maka seperti doa Nabi Sallallahu SAW, Allah memengkalib al-qulub, thabit qalbi ala dinik dan ini merupakan doa yang paling sering nabi kita sallallahu alaihi wasallam panjatkan kepada Allahu jazalla wa ala ya allah zat yang memutar balikan hati kokohkanlah hatiku di atas agamamu juga seperti doa nabi sallallahu alaihi wasallam allahumma inni a'udzu bika min al hauri ba'dal kaur ya allah aku memohon perlindungan kepadamu jangan sampai aku kembali malas kembali kepada masa laluku setelah semangat ya di dalam kebaikan telah semangatnya aku di dalam kebaikan juga seperti doa Allah ma ini a'udzu bika minal fitan ma zahara minha wa ma batan fattaqullaha mastata'tum ya sesuai dengan kemampuan masing-masing di dalam bahasa yang dia mampu yang ketiga adalah hendaknya sering menuntut ilmu agama karena kita ini sering menuntut ilmu aja bisa futur apalagi enggak menuntut ilmu ya jadi futur itu karena kita jauh dari ilmu makanya aneh ya kalau ada orang yang mengatakan semakin nuntut ilmu semakin futur, berarti anda belum menuntut ilmu walaupun anda menyangka diri anda nuntut ilmu. Karena ikhlas yang tidak benar membuat majlis tidak berkah kepada anda. Kalau kita menuntut ilmu agama saja, bisa sering futur, ya apalagi tidak menuntut ilmu agama. Sering ikut kajian saja, bisa sering, bisa mudah futur, apalagi jarang ikut kaji. Kajian ayat dan hadis yang menerangkan kepada kita keutamaan majlis ilmu agama, saya kira sesuatu yang sudah dimaklumi. Yang ketiga adalah menjaga, yang keempat ya, adalah menjaga pergaulan. Jika saya tidak salah ingat, Al-Imam Ibn Al-Qaim rahimahullah ta'ala menyebutkan di dalam kitabnya Ad-Dawadaw atau di dalam kitabnya Al-Fawaid. Buah manusia di dunia ini terbagi menjadi tiga. Dan ini hendaknya dijadikan prinsip dalam bersahabat dan berkomunikasi uh, atau memiliki hubungan dengan manusia. Yang pertama mereka seperti kasum. Ya? Seperti racun. untuk kita. Kalau kita memiliki hubungan, interaksi dengannya maka akan hancur dunia dan akhirat kita. Maka orang yang seperti ini tak perlu kita berkomunikasi, memiliki interaksi atau hubungan dengannya. Karena kalau kita memiliki interaksi dengannya maka akan hancur dunia dan akhirat kita. Mereka bagaikan racun. Nah, yang kedua kata Aliman al Qaim adalah mereka kaddawa. Nah, adalah mereka yang seperti obat yang namanya obat diminum kapan ketika kita sakit. Nah ada sebagian manusia kita boleh bergaul berinteraksi memiliki hubungan dengan mereka terkala ada suatu kepentingan bisnis karena dia teman kantor karena urusan kantor urusan pekerjaan dan sebagainya. Kalau lebih dari itu kita akan ya, rusak. Nah seperti obat kalau diminum lebih akan overdosis, ya, akan overdosis. Nah, yang ketiga adalah kelriga ilil jasad adalah mereka yang seperti nutrisi untuk tubuh. Tubuh akan mati tentunya dengan izin Allah apabila tidak ada nutrisi. Nah, yaitu mereka yang berilmu dan mengamalkan ilmunya mereka itu bagaikan nutrisi bagi kita. hendaknya mereka lah yang menjadi teman duduk kita sehari-hari, teman dekat kita. Anda punya teman di kantor, ya maka uh, lihat dari mereka. Siapa dari antara mereka yang termasuk ke dalam Macam yang pertama Macam yang kedua Ataukah yang ketiga Maka anda membangun hubungan Atau memiliki interaksi dengannya Sesuai dengan kondisi mereka Seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Qayyim di atas Karena terkadang sebagian orang Kalau bermain dengan teman pekerjaannya Selalu dengan teman pekerjaannya ya, Menjadi teman dekatnya Teman duduknya Teman sehari-harinya Sedangkan temannya tersebut kondisinya seperti yang dikatakan oleh Alimam imam Ibnu Qayyim tadi hanya seperti obat. Ya. Yeah. Maka dia akan overdosis atau lebih buruk lagi seperti racun. Dunia dan akhiratnya akan hancur. Nah. Namun di sini saya ingatkan diri anak pribadi dan semua kaum muslimin dan muslimat ketika kita ingin uh, mem mempertahankan keistiqomahan kita dengan bergaul dan berteman serta sering duduk dengan orang-orang yang berilmu dan beramal saleh seringkali Allah Jalla wa'ala menguji kita ya, dengan uh, sebagian ya, mereka. Ya, Allah menguji kita terkadang dengan akhlak mereka, dengan gaya bahasa mereka, atau ya, yeah, kebersihan yang kurang pada diri sebagian mereka. Dan ini Allah Jalla wa'ala sebutkan di akhir, -akhir surat Al-Furqan. وَجَعَلْنَا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ tasbirun تَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا kami akan jadikan sebagian kalian sebagai ujian terhadap sebagian yang lainnya. Akankah kalian bersabar? Terkadang ada teman, masya Allah, akidahnya bagus, orangnya beribadah, ya, tapi ya burket, ya, bawa burket. Kalau kita dekat, dia enggak kuat, ya. Walaupun ini bukan sesuatu dari Islam yang harus diperbaiki. Nah, atau terkadang ya gaya bahasanya yang membuat kita jadi enggak nyaman. Ya. الله لم يكن يسكينا النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول الله جل وعلا من الفرمان الكهف واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون, الحيا يريدون وجه الله ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا Bersabarlah engkau dengan mereka yang siang dan malam mentauhidkan Allah karena mengharapkan wajah Allah Jalla wa ala. Dan jangan sekali-kali engkau berpaling dari mereka karena keindahan dunia yang engkau inginkan. Dan jangan sekali-kali engkau mentaati, mengikuti, bersahabat dengan orang-orang yang telah kami lalaikan hatinya untuk beringat kami. Tidak solat, tidak puasa. ya, Tidak solat, tidak puasa, tidak baca Al-Quran, lah tidak ngaji. ya, Akidahnya rusak. Karena orang yang seperti itu urusannya itu tercerai-beraikan, urusannya itu penuh kerusakan. Nah, ya? Ya, karena sebagian orang ya, ingin ya, uh, mencari dunia, ya, ingin menikmati dunia, akhirnya meninggalkan kawan-kawannya yang berilmu, kawan-kawannya yang saleh, ya, karena kemiskinan mereka. Akhirnya, dia lebih memilih kawan-kawannya yang memiliki dunia, sekalipun mereka fasik. Sekalipun mereka penghisap sabu, pemakan harta haram, nggak sholat, nggak puasa, nggak baca Al-Quran, berzina, keluar masuk diskotik, ya. Bahkan setiap duduk dengan mereka, pembicaraannya hanya pangkat, jabatan, karir, uang haram, jangkrik, bos, ya. Dan semisal dengannya, ya, tetap nyaman, ya. Seharian, ya, dengan orang-orang yang seperti itu, main motor, main sepeda, jogging seharian, ya. Dia betah. Tetapi begitu duduk dengan kawan-kawannya, yang menerapkan sunnah Rasulullah ya yang berilmu yang amal saleh terkadang baru satu jam saja atau baru setengah jam aja udah bosan bahkan terkadang dia lebih mudah baper dengan kawan-kawannya yang berilmu yang saleh daripada dengan kawan-kawannya yang pelaku maksiat ini adalah bisikan bisikan syaitan kalau dengan kawan-kawannya yang pelaku maksiat yang nggak sholat yang nggak puasa nggak baca Al-Quran yang isap sabu yang pembicaraannya hanya dunia, terkadang dia dipanggil dengan nama-nama hewan aja dia enggak baper, masih tetap aja mau main trail dengan mereka, main ini dan main itu. Tetapi begitu dengan orang-orang yang saleh hanya uh, karena suatu kata yang mungkin bukan dia maksudnya. Ya, bukan bahkan mungkin dengan status WA, padahal dia tidak sepenting itu. Ya. Tapi dia bisa baper dan langsung memutuskan persahabatan dengannya. Ingat firman Allah, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnat at-tasbirun wa kana rabbuka" persyara dan kami jadikan sebagian kalian sebagai ujian terhadap sebagian yang lainnya dan akankah kalian bersabar dan ربmu maha melihat dan yang terakhir adalah hendaknya kita sering-sering dan selalu mengingat kematian dan perjalanan kita yang masih begitu panjang dan mengerikan setelah kematian karena tidaklah seseorang mengingat kematian kecuali dia akan selalu semangat selalu termotivasi beribadah kepada Allah dia akan berani mengamalkan perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangannya. Oleh karenanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aktsiru dzikra hadzi milladzat," yakni maut. Sering-seringlah kalian mengingat pemutus seluruh kenikmatan, yaitu kematian. Apa yang kita takutkan dari orang-orang yang memiliki dunia? Orang-orang yang memiliki jabatan dan kerajaan? Toh mereka juga akan mati. Nah, Firaun telah mati, Namrud telah mati. Ya. Orang-orang kaya yang mengatur ya, dalam banyak hal terhadap manusia mati. Yang kaya mati, yang miskin mati. Nah, ya. Dan seandainya kita mati, ya, dia tidak bisa buat apa-apa untuk kita. Kita dibangkitkan seorang diri, kita dihisap seorang diri. Dan seandainya kita na'udzubillah dilemparkan ke dalam neraka, kita dilemparkan seorang diri. Ayadhan billah. Dan yang terakhir kata Imam ad daqaq seorang ulama salaf. Kata beliau man aktsara dzikrul maut ukrima bi salasah. Barang siapa yang sering mengingat kematian, maka dia akan dimuliakan oleh Allah dengan tiga hal. Menunjukkan kalau tiga hal ini tidak ada pada diri kita, kita adalah orang yang hina di mata Allah Jalla wa Yang pertama, ta'jilut taubah. Taubah. Dia akan segera bertobat kepada Allah. Segera bertobat itu tanda Allah sedang memuliakan kita. Menunda-nunda taubat itu tanda Allah sedang menghinakan kita. Yang kedua wanasyab fil ibadah. Semangat dalam beribadah. Tidaklah kita malas beribadah, malas salat tahajud, baca Al-Qur'an, bersedekah, haji, umrah, salat dan lain-lainnya kecuali karena kita lalai mengingat kematian. Kalau orang yang ingat mati pasti dia akan semangat beribadah kepada Allah, akan segera bertaubat. Kalau dia ingat mati enggak berani suka jangkrik, enggak berani suka makan haram ya enggak berani membunuh orang lain ya enggak berani melakukan ke kemungkaran ini dan kemungkaran itu karena dia tahu dirinya akan mati dan kalau dia ada mati pasukannya tidak ada yang mampu ya mencegahnya dari hadap Allah Jalla wa ala dan yang ketiga adalah wal qanaah fil qalb Allah akan anugerahkan untuknya sifat qanaah merasa cukup atau rida dengan pemberian Allah yang sedikit walaupun terlihat sedikit dan ini adalah sumber kebahagiaan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abdullah bin Amr bin Ash radhiyallahu anhuma Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa Allah bima atah sungguh telah beruntung orang yang diberikan hidayah mengamalkan Islam yang sesuai dengan Al-Qur'an dan As-Sunnah dengan pemahaman para salaf diberikan diberikan rezeki yang mencukupkan dan dianugerahkan sifat qanaah terhadap apa yang Allah berikan dan apabila seorang memiliki sifat konah di dalam hatinya, maka sungguh dia adalah orang yang paling kaya. Hidupnya seperti orang yang paling kaya, walaupun manusia menilainya sebagai orang yang paling miskin dan yang paling keri Di dalam hadis yang diuratkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, dari Ayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda laisa al-ghina an ardh walakin al-ghina kekayaan itu bukanlah dengan banyaknya harta benda kekayaan yang sesungguhnya itu adalah ada di dalam hati Ketenangan jiwa, ketenteraman hati, enam dan kebahagiaan jiwa. Wallahu a'lamisyaub. Karena waktu yang telah habis saya cukupkan sampai di sini dan saya kembalikan kepada akhuna Abu Talha jazakumullahu khairan wa jazakumullahu khairal jaza semoga Allah jalla wa yang telah mempertemukan kita di majlis ilmu agama ini secara online atau secara streaming kembali mempertemukan kita di majlis ilmu agama yang offline dalam kondisi iman dan amal saleh yang lebih sempurna dan di dalam syurganya pada hari kiamat kelak ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa, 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 wa hasuna ulaika rafiqa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh pendengar radio syarto dacis dakwah yang kita buat itu membutuhkan apa? Ta'awud bersama. Ya. Yeah. Jadi dakwah itu tanpa ada kalian tidak ada berarti. cuman ada ustadz saja. ada menyediakan mik, tidak ada menyediakan apapun. Tidak ada. akan berjalan dengan baik. Tetapi ketika masing-masing berjalan dengan apa yang dia mau, maka insya Allah kita semua mendapatkan andil di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya. Jadi yang berdakwah atau misalnya nggak menyampaikan ilmu di majelis seperti ustadz-ustadz ini, tapi ketika antum bertawud, bekerja sama, ya walaupun pekerjaannya cuma hal-hal yang mudah, insya Allah mendapatkan keutamaan yang sama. Alhamdulillah kita di Aceh sudah punya media-media dalam berdakwah. Ya dan alhamdulillah banyak sekali manfaat yang di, didapatkan oleh muslimin dari media-media tersebut. Butuh ta'awun dari kita bersama media yang sudah ada ini semakin baik dan semakin bisa dirasakan manfaatnya oleh saudara-saudara kita muslimin jadi siapa yang ikut membantu dan lain sebagainya dari media-media tersebut insya Allah dia akan mendapatkan kebaikan yang sama seperti para pendakwah insya Allah ta'ala ini akan menjadi pahala jariah untuk kita apabila setiap kajian yang kan melalui media sunnah Aceh ini didengar oleh manusia dan menjadi sebab orang lain mendapatkan hidayah karenanya maka pahala jariah tersebut akan tetap mengalir kepada siapa saja yang telah menjadi sebab tersebarnya ilmu agama melalui media ini walaupun di antara kita telah meninggal dunia Karena ikatan iman Allah abadikan sekalipun mereka sudah meninggal. Doa mukmin